If love was a word I don't understand. Bon les petits amis, c'est Flouz et on se retrouve pour une nouvelle vidéo pour comment allumer une cheminée sur Blackshot. Bon alors cette technique ne marche pas quand il n'y a pas de bois. Moi je n'ai pas dit de bois donc vous allez voir. En fait faut mettre la grenade dans le truc. Voilà, faut faire comme ça. Donc là je vous dis, vous l'allumez comme ça. Ça va pas forcément marcher. Moi je n'ai pas mis de bois donc ça marche pas. On peut y aller à la technique barbare en mettant de l'essence. Ça peut marcher encore un peu. Et je vous dis, comme je n'ai pas mis de bois, ça ne va pas marcher. Puis vous faites ça juste avant que ça s'allume. Normalement ça devrait marcher. Donc après on va se retrouver pour vous montrer là où je l'ai déjà fait. Et ça a foiré. Dans un petit appartement mignon. Regardez, c'est par là. J'ai eu un petit peu de mal. Non, c'est pas là. Oui, voilà, c'est là. Bon, c'est-à-dire que la cheminée, elle était à droite, là. Et que c'était une cheminée au gaz. Voilà, j'ai eu des problèmes. J'ai essayé un peu partout dans la ville. Vous voyez là en face. J'ai aussi eu des problèmes. Ça marche pas toujours. Mais ça va. Bon, bah, je vais vous laisser. Merci d'avoir regardé ma vidéo. Au revoir.